маған жарық дүниенің есігін ашу бақыты бұйырыпты. Бірақ жарық дүниеге келу деген не? Жарқырап, айналаны нұрға бөлеу ме? Әлде жай ғана бір қызықшылық па? Бәк жаныңды кірлеттей кемелдікке ұмтылу ма? Әлде жан қинамай, жай парағат күн өткізу ме? Бәлкім кенезесі кепкен шөл даланы иран баққа айналдыру шығар. Алдымда жол көп. Бірақ олар қайда апарады? Жақсылыққа ма? Жамандыққа ма? Мен білетін өмір сырлы дыбыс пен нұрлы шуақтан тұрады. Өмір дүниеде жақсылық пен жамандық, жауыздық пен мейірім астасып жататыны рас шығар. Бүгін суық желден қорғанып, бетіңді бүркесең, ертең бақыттан бал-бұл шанған жүзіңді өзің ысқарға тосуың мүмкін. Неге? Сұрағымда шек жоқ. Біз кімбіз? Мұнда не үшін келдік? Біз кімбіз? Мұнда не үшін келдік? Біз тарихтың басы мен соңымыз. Бірақ не үшін жаралғанымызды толық түсінер сәт туар мекен.